Tere, Andres! Täna räägime siis sellisest asjast nagu punk ja ilmselt on meil osad vaatajad, kes võib-olla ei ole sellega kokku puutunud enne. Paari sõnaga kirjalda, et mis asi üldse punk on? Tere! Punk on 2,5 aastat tegutsenud programm ja kiirendi, mis keskendub puhtalt koostöö võimaluste loomisele startupide või uute ettevõtete ja Telia vahel. Ja samas teiselt poolt me tahame tuua seda värsket õhku tegelikult majja sisse, et uute meetoditega ja uute nii-öelda lähenemistega luua vägevamaid tooteid kiiremini ja viia neid kliendini. Et teil on 2 aastat juba mineviku olemas, et oskad sa tuua paar näidet ka, et kes on teie kiirendi juba läbinud ja kes täna veel aktiivselt tegutsevad? Meil on nüüd 2,5 aastaga läbi käinud paarkümmend startupi. Neist tänasel hetkel tegutseb umbes 9 ja paar head näidet tegelikult nii-öelda paari aasta tagusest esimesest nii-öelda batchist, et üks ägedamaid ettevõtteid on Rebel Room, mis tegeleb siis sarnase teenuse pakkumisega, millega Telia, aga ta paneb tegelikult sinna lisandväärtust juurde, ehk siis ta pakub kvaliteetset wifi teenust just transportisektoris. Ja mis on hästi huvitav on see, et nad ei ole ainult eestikesksed, vaid nad tegelikult toimetavad üle Euroopa. Ehk siis 2 aastaga on nad jõudnud tegelikult 20 000 kliendini, väga paljude ettevõteteni ja nad on suutnud märkimisväärse nii-öelda väärtuse luua, mis tegelikult põhineb nii-öelda meie teenustel. Ja see on hästi vinge tegelikult kogemus. Ma mäletan väga hästi, kus juures ma käisin ühel sellel esimesel vist pitchimisvoorul ja see idee, millega nad algusest tulid, oli eks ju tegelikult hoopis teistsugune kui see teenus, mis nad tänaseks välja annavad. Et ma saan aru, et Vungil on endal sarnane pivot sel hooajal plaanis. Et saad sa sellest ka natuke rääkida? Jaa, et kui me 2 aastat tagasi nii-öelda tegime järjest sellist loogikat, et kasutasime tänasel hetkel startup kommuunis tegelikult kõige paremaid kogemusi nii-öelda Garage 48 ja startup Icecastis, kes tegelikult siis loob kiirendeid. Ja alustasime tegelikult sisult nullist, et kutsusime inimesed kohale hackathonile, nad said pitchida oma idee, said tegelikult 48 tunniga prototüübini jõuda ja siis tegelesime tegelikult meeskonna arendamisega kuni siis kiirendini välja. Et see tegelikult kõik võttis päris palju aega, see oli meeletult huvitav õppimisperiood meil endale. Aga tuleb ka ise edasi liikuda ja meil see kevad tegime juba teistmoodi, et me kutsusime pigem avatud kandideerimisvooru osa võtma natukene küpsemaid startupe, kus me näeme, et fit või sobivus nagu Teliaga võiks rohkem olla, kellel on siis olemas juba mingi MVP toode, mingisugune traction tegelikult turult ja reaalselt nagu meeskond, kes suudab suure ettevõttega koostööd teha. Ja nüüd see sügis me tegelikult teeme sama programmi. Täna on kandideerimisvoor juba avatud, kuni 20. oktoobrini saab kandideerida. Meil on 3 nii-öelda fookusvaldkonda. Esimene on siis asjade internet või IoT ingliskeeles, kus me tegelikult tahame aidata ja luua mingisuguseid võimalusi, kuidas protsessi ja tooteid digitaliseerida ja luua rohkem seda väärtust. Teine pool on meie enda teenuste ja protsesside digitaliseerimine, et kuidas luua meie digikanalites nii-öelda paremat kliendikogemust, et kliendid tegelikult saaksid midagi enamat kui lihtsalt tegelikult see toodemise pakkuma. Ja kolmas on selline huvitav valdkond nii-öelda nagu well-being või heaolu, ehk siis see, kuidas täna inimestel aidata nii-öelda ise oma tervist juhtida, enne kui nad kuskil arsti juurde üldse lähevad. Et sellis 3 valdkonda ja selles 3 valdkonnas otsime koostöö variante nii-öelda ettevõtete vahel. Okei, ja sa ütlesid, et 20. oktoobrini saab kandideerida, et kus seda kõige lihtsam teha on praegu sul hetkel? Soovitan minna vunk.eu aadressile. Seal on olemas kogu info tegelikult nii-öelda selle programmi kohta ja samuti on head nii-öelda use case'id meil varasemast, mis on ettevõtted, kes on läbi käinud ja saab ka kandideerida. On üks ankeet, mis vajab ära täitmist, aga see ei ole mitte midagi erilist, et kindlasti soovita minna punk.eu. Aitäh!